Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík January 2021. Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Amerikar rajdánir mamlar uore dhor zahér gorí noiya kanun banaitó sar Amerikar mahér ókkole. WhatsApp or noiya bekanuni privacy policy r uore narazi zahér gorí istimal gorá eri diye Erdogan or media office e. Aiyédde March ot Covid vaccine mara cúru óibo Palestinot. Hóboror tafsil. Trump lami zaibolla kissú din baki asé dé hér bútore híbar supporter ókkole kanun no mani ziín Washington ot goijjé, híinore báfi noiya kanun ókkol banaibolla báfer Amerikar mahér ókkole. US House of Representative ot asé dé Democrats ókkolor hotá mozin, endilla hókumotor office ot kanun bagar uore Trump ore sáza don sa, ar goijjé dé híinolla híbar uore noiya kanun ókkol badon sa buli hoiyé. Trump e president ói bade decór biccácore báinge ar zedin noiya president or elan goríbar time aiccíl, hédin híbar supporter ókkole ettór bekanuni ham gorí Trump or uore ar honíkkattú biccác asé dé dahá no zar. Trump or endilla hárkot iíne noiya president Biden ore noiya kanun ókkol banaite mojbur goríbo. Ar muúmikká Trump ore federal office ottú uçító no don sa hoói mahér ókkole hoór. Ar endilla kanun Trump or hílaf bana foille becbák House of Representative or maincóttu vote loi Senate ot foóñsa foribó. Ar híintu yó becbáge yíanore kobul goillé gorí faribó dé yían mahér ókkole hoór. Ar híin gorí faille Trump ore 2024 ot arik motto vote or karwai cúru óile vote ot tíya no fare fán gorón sa hoói mahér ókkole hoór. Lekin Trump 20 taríkot lami zaibou dé yíanolla endilla baiththá thaimot Trump or uore kanun iín banon muckil óibo dé yían dahá zar. Decór siyasi mahér ókkole Trump or hílaf endilla monca rakíleyó ehón híin gorón bicí muckil dahá zar. Ehón kanun banaitó saádde híin kanunor bútore góle, lekin Trump lami zai bade híbar uore office or bútoror mamla loi honó kanun banon mani sára óibo buli Columbia University r constitutional scholar Philip Bobbitt e hoiyé. WhatsApp e noiya bekanuni privacy policy hoi ziín kanun banai istimal goráiya ókkolore razi óibolla mojbur gorér, híinore sai Turkish President Recep Tayyip Erdogan or media office e WhatsApp istimal gorá eri diyé dé yían zena giyé. Turkish taalukator company Turkcell loi taalukat ókkol gelde háilla lóti cúru goijjé dé yían media ókkolore statement ekkán nelai WhatsApp ot foóñsaiye. WhatsApp e nizor istimal goráiya ókkolore híndilla privacy policy ókkolot razi óibolla bar bar bola zuri gorí ziín message foóñsar, híinore sai Turkir aam maincé híinor uore narazi zahér gorér, ar yíanor silsila Twitter ot Delete WhatsApp hoi hashtag uggúa yó solér. Ar WhatsApp or bodole Beep hoó dé messaging app hókumote istimal goríbo hoi elan gorí baade, ehón Beep ot 24 gónthar bútore aró 1.2 million noiya user ókkol boinné dé yían Turkir media cell Turkcell e hoiyé. WhatsApp e kanun banaiyé dé híin aiyédde February 8 tarík lóti amol gorá cúru gorí, maincór data yáni zati malumat ókkol Facebook ore dibo buli likké. Ar time híbar bútore WhatsApp istimal goráiya ókkolottu hámaka hítara noiya privacy policy ókkol mana foribó. WhatsApp e ziín malumat ókkol Facebook loi share goríbo hoór híinor uore narazi zahér gorí the Turkish Presidential Digital Transformation Office or head Ali Taha ye tonkid goijjé. Ar híbaye maincóre decór bútoror app Beep adde didi istimal goríbolla aroz goijjé. WhatsApp or endilla golot policy iíne aam maincór uore hótara aníbo buli Turkiye hoiyé, ar híin honó hálotot hítarar nizor decót óito nodibó dé yían zanaiyé. Palestinor Authority PA r hotá mozin Palestinot aiyédde March mac lóti Covid vaccine mara cúru óibo, ar vaccine híin British company AstraZeneca r dé yían zena giyé. Palestini elaka ókkol ziín Israilor hátot kobzat asé híinot Israile vaccine maribólla honó diyan noder buli aam maincé hoiyé. Israile Covid vaccine marat duniyar hár decóttun aró age, ar híndilla zagar dháke asé dé Palestini ókkol endilla vaccine ottu mehrum ódde yíanot maher ókkole taajjub goijjé. PA ye vaksinor dósolla Moderna, Johnson and Johnson adde Russiattú vaksin ókkol loibolla hotá solar buli Palestinor General Director of Public Health Yasser Buziye ye zanaiyé. Ar WHO r torfóttu vaksinor supply gorif ar mazot tokkar dec ókkololla aibó de asé, lekin Palestine AstraZenecar vaksin maribó hoddé hínor uore AstraZenecar kompaniye kessú no hoó. Israile Palestinor zaga kobza goijjé de elaka ókkolot maincóre seheti hidmotottú mahrum gorí vaksin no dedde yíanor uore tonkid gorí Palestinor bidecor uzire hoiyé. Ar Palestinor hókumote nizor maincólla báfileyó Israili ókkolottu nizor zimmedarir ehsas tákon sa buli hoiyé. West Bankor elaka zinore Israile kobza goijjé here Palestinor hókumotor kissú somajik kontrol tákileyó here Israilor militarir kontrol asé ar hínor zoriya Palestini hókumote saileyó híddur ham elaka hínot gorí no fare. Ar West Bankot Israile sirif alok gorí Jewish ókkolore vaksin maijjé de yían zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channelore subscribe goró, ar dhákottu asé de bell iconore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.